Aluu meeqqat, ullumikkut katersugaasivimmiippugut. Nunatta Katersugaasiviani aamma takusassaqalaarpugut assigiinngitsunik. Isiginnaarumaarpugut, aamma kisianni ukua pissanganartorujussuit isiginnaassavagut. Aajukua tassa qanga arfannialeraangamik atortarsimasaat massakkut immaqa kumminik taaneqarsinnaapput. Kumminik atortarpaat. Ukua ammit tassa immassinnaanngilagut tassa arfanniarniaraangamik atortarsimavaat. Ugguuna sukallugu ugguunalu tassa. Taava. Aamma ukua atisat allat. Ammassalimmiut atisaat. Arnallu meeqqallu atisaat aajukua takusinnaavasi. Kusanartorujussuupput. Taava. Uunga ingerlaqqikkutta. Tassa aamma Ammassalimmiut atisaat tassa tunumiut, angutillu arnarlu assuuttaat kisianni aamma piniaraangamik atortarsimasaat. Sanalluangaarujussuullutillu tamarmik. Taava illuatungaa eqqoqqissaavani tassa nuussaagut. Inughuit nalunngilisigit sumiittugut. Ila Avanersuarmiipput, Qaanaamiut, aamma eqqaaniittut. Atisai uku ilisarnartorujussuupput. Aamma naggueqatigut akilinermut immaqa ilai taamaattunik atisaqarput. Nannoqarleqarput, taavalu erisaanik imaluunniit puisip meqquit piiarlugit tassa kameqarlutik. Arnallu angutillu. Aana nukappiaqqat Thuleminngaanneersunnguit atisai timmiaa Appaliarsuit amii. Appaliarsuinnguit amiinik imaattut. Appaliarsuaraannguullutik katiterlugit katiterlugit. Pikkorissuugut. Taava aamma. Tassa aamma aajuku Avanersuarminngaanneersut Qaanaamiut arnartaasa assuutai. Takoriarsigit, kamiisa. Taavalu angutitaasa aamma. Tassa annoraaqarput uatsitulli. Kitaamiut atisai aajuku. Assigiinngitsut. Nuilaqutit, kalaallisuut, arnallu angutillu piit ilisarnartut. Aamma ilissi immaqa ilisarisinnaassuasi. Arnat utoqqaat, utoqqasaat tassa tungujortunik imaattoqartarput. Allalinnik kalaallisooqartarput. Soorlu arnat inuusunnerusunik, immaqa aappalunnerusunik, kusanarnerusunik, oqinnerusunik. Taamaattarput. Aamma utoqqartaasa tassa, utoqqaliartuaat tassa takusinnaavasi. Aajuku marluk. Niviarsiaqqallu aamma kalaallisuuvusi. Tassa ukiorparujussuarni kalaallisuut atisagut ineriartuaartissimavugut soorunami puisi amii, nannup amii, tuttup amii, puisi amii, ilaalu ilanngullugit erisaat allallu. Aana haami qivi. Takoriarsigit amaat. Avannaaneersorooq tassa meeqqamut amaatitalik. Tunormiorisarsimagamiuk. Taava ukua uku qernertut, tungujortut, allaarallit, atisat ukiorsiutit, kitaani 1930-kkunninngaanneersut. Qarlii qimmit amii. Wuff, wuff. Qimmit amii. Tassa aamma aajuku arnap imaattui. Atisai. Tassa tuttup amiinik imaattulli, sioraatsulli. Sioraatsui tassa ukua uuppataasa nalaaniittut. Ila tassa kusanartut. Nuanneq ila. Aamma aajuku atisat taakku. Immaqa nutaannginnerujussuupput taakku. Natseq. Qilakutsormiunnguit atisaat. Qilakutsormiut nalunngilisigit. Tassa 1400-kkunni nassaarineqarnikuupput. Uummannap eqqaani kangerluani. Tassa aajuku atisaasa ilaat. Taava aamma aajuna amaat Paamiuneersoq 1840-minngaanneersoq una amaat Mickey Mouse. It's your new house, Pluto. Do you like it? Hey, Pluto! That's big ground! Hey, Pluto, cut it out! Hey, now! Hey, what's this? Just an old teapot. Who's an old teapot? Who said that? I did. Oh. Take it easy. Go away, dog. Go away. Scram! Well, what do you want? Nothing. I was, Nothing? Man, if you don't want nothing, don't rub us magic lamps. A magic lamp? Yes, sir, boss. Anything you says, I does it. Hey, can you build a doghouse? A doghouse? Is you referring to a kennel for a canine beast? Yeah, for Pluto. Production is commencing. Here I go. Out of my way. Cha, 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 cha. Hallelujah. Yeah, man. Look out below. Cheap nails, boss. Excuse me, boss. Mammy! Production is complete, boss. Oh, boy. Isn't it swell, Pluto? Hey, Pluto. Get down, get down. You're all dirty. Hey, you got paint on the lamp. Did you rub, Mr. Mickey? Huh? Oh, yes, Lamp, I think that I... Now, I expect you want me to give that dog a bath. A bath? Hey, that's a swell idea. Okay, boss. Here I go. Come here, dog. Your bath is ready. Sit down. Get back in there, dog. hearts and three spades. South leads with a... Right to the jaw. Four short jam. And pat gently. Beauty is only milk and chopped onion. Hey, don't forget to scrub his ears. Yes, sir, boss. Oh, boy, oh, boy, I'm in the groove. Hey, let go. Look out. Don't pull on that towel, dog. Now, folksies. Place the dummy face up on the table. And roll flat. Roll flat? Okay, you is the boss. Force the bloomin' Hulk right through the neck of the bottle. Shake the contents well and pour into a greased pan. Break in two eggs and beat with... A right to the jaw, four short jams, an uppercut, and he's groggy. What a workout. Put on a chic little hat. Pour in the molasses. Now, stir the ingredients with two spades and three clubs. Mix in with raspberry gelatin and freeze. Now, cut into thin slices. Why, Pluto, you've been dreaming again. Aamma allanut takusassavarput. Eqqoriarsinnaavigisiussanersut. Joo, ila kamiit. Massakkut aamma taasinnaavunga Scoot. Kisianni qallunaatut taanna taasarpaat. Scoot. Takoriartigit. Aajukua imaattut nannut amii. Aamma kamiit. Tassa kamiit qangarujorujussuarlu pingaaruteqarsimavoq aamma ilissi kameqarnasi silami aneersinnaanngilasi. Ingammik ukiukkut silami aneersinnaanngilasi. Ila. Tassa kamiit oqortuusariaqarpinngitsuunngivillutik aamma kamiit kusanartuusariaqarput. Isikkat issueqqeqqissaangassaagami. Tassa nissunullu kaminnullu aamma atugassat. Ingerlagutta, ingerlagutta. Aajuku aamma kamiit, tassa kamiit taasarpagut. Kamiit takusinnaavasi. Kusanasaaqqeqqissaagaarput tamarmik. Nuannersorujorujussuullutillu arnallu. Tassa atisaqartussaallutillu. Pinngitsooratik. Taajuku ilisarnarnerulaartut allat. Immaqa ilisarisinnaavasi suuppat. Ila. Qarleeqqat naa, qarleraanngillat. Kisianni imaattoq qanormaa taasarpaat, qanormaa. Takisut, takisut taasarpaat. Kalaallisuut. Ila. Arnat takisui. Mikinerit anginerillu. Aamma aajuku kamiit. Immaqa utoqqasaallu. Meeqqallu inuusuttullu. Aamma takoqqaartigit illuatungaatigut ukua. Tassa angutit kamiit massakkut takusussaavagut. Kusanasaaqqeqqissaagaasarput aamma imaattoq, kittakkat qanoq taasarnerpaat, tassa kittanik taasarpaat. Aamma makkua. Tassa kusanagaaramillu kusanasaaqqeqqissaakkat. Ila. Takuat, nalorsiilaartussaavunga, eqqoriagassaqartippatsigit, immaqa eqqoriarsinnaavarsi. Una ilisarnaataavoq aamma, sumi ilisarnaataava, tassa suup suliffeqarfiup, suup sumi takuneqarsinnaava, suup ilisarnaatigivaa. Tassa taanna atuariarutsigu, tassaavoq kakkivik meqqutinut kappuffik. Tung tassa timmissat isigaasa amiinit sanaaq. Tassa timmissanngooq isigaannaavissuaq sanaajuvoq. Ila tupinnartorujussuuvoq. 1900 missaani Ammassalimmi sanaajusimavoq. Sumi taanna ilisarnaataava? Taava uunga eqqoriassavarsi. Meeqqanut allassinnaavusi internettikkut. meeqqanut@knr.gl. Imaluunniit meeqqanut KNR TV, postboks 1007, 3900 Nuuk. Okay? Misileerinnguarsiuk. Kisianni aamma tamaanga killittariaqalerpugut, meeqqat tamassi ajunngikkisi, tulliani takuss.